Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, enggo taruhkenNdu kami ku bas pekan kebaktin penatalayanen kami, berngi si pepituken enda. Dingen bas wari sendah me Tuhan, itutup ntah pe pagi isempurnaken kerinana alu lakon persadan si badia. Tuhan kami si ni Surga, Kam Tuhan si masu-masusa, i bas kataNdu si nisehken bas berngi wari enda, gelahna tangkas itandai kami keleng ateNdu, janah kami pe tuhu-tuhu nggeluh i bas keleng ateNdu e. Endesken kami kerina pusuh peraten kami man baNdu, reh kami bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata man banta i bas berngi enda ibuat i bas 1 Johanes 3 ayat 11 seh 18. 1 Johanes 3 ayat 11 seh 18, bagenda kata Dibata. Mula-mulana nari kin enggo ibegindu berita enda, e me kita arus sikeleng-kelengen. Ula bagi Kain si jadi anak Iblis, agina pe ibunuhna. Engkai kin maka ibunuh Kain agina? E me erkiteken kai si ibahan Kain salah, janah kai si ibahan agina rikutken si ngena ate Dibata. Jadi ula mamang atendu, o senina-senina, adi nembeh ate bangsa doni enda man bandu. Sieteh kap maka enggo sitadingken kematen, janah lawes kita ku kegeluhen, si enda sieteh perbahan keleng ateta seninanta. Kalak si la erkeleng ate tandana ia tetap denga i teruh kuasa kematen. Kalak si nembeh atena seninana pemunuh kap. Janah ietehndu maka kalak pemunuh la lit i bas ia kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Arah enda me sieteh kekelengen e. Kristus enggo ngendesken geluhNa man gunanta, e maka kita pe arus ngendesken geluhta guna seninanta. Adi lit sekalak bayak idahna seninana kekurangen, tapi la atena mekuah man seninana e, uga banci kalak si bage ngatakenca maka keleng atena Dibata? O anak-anakku, kekelengenta ula terjeng biber saja, ntah pe i bas cakap saja ngenca. Arus maka tuhu-tuhu kekelengenta e si teridah arah perbahanenta. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, paksa erpagi-pagi sekitar jam 9.30 i bas ruang tunggu rumah sakit, sekalak perbapan si enggo erumur 70 tahun nimai giliren, atena nalangi jahiten benang i bas bekas luka i bas tanna. E maka sekalak perawat enggo nuruh ia sabar nimai, sebab dokter paksana sibuk melayani pasien-pasien si debanna. Kemungkinen ia harus nimai lebih 2 jam. E maka paksa nimai enda teridah perbapan enda gelisah, kentisik-kentisik nena jam i bas tanna. Maka perawat e pe reh ndahi ia, "Apai kin bekas lukandu e?" Janah iperiksana, maka idahna lukana ndai enggo kerah, tading gunting benang bekas jaitna. E maka nina guna nangani si bagenda rupana labo mesera ia saja pe banci, e makana ipindona ijin man dokter segelahna ia si nggunting benang luka si perbapan enda. Paksa isikapkenna si perawat nungkun, "Kuidah kam ndai nari lalap, kuidah la teneng lalap kam ngenen jam. Lit nge ndia janjindu si harus itepatindu makana kam teridah gelisah?" Nina si perbapan enda, "Aku arus seh ciger, sebab aku ras ndeharangku enggo tading bas rumah jompo, ras aku harus nemani ndeharangku enda man ciger." Iturikenna maka ndeharana enda situhuna enggo kolihen, enggo piga-piga tahun irawat i rumah jompo ras nina perawat e man si perbulangen enda, "Merawa kin kari ndeharandu e adi terlambat kam reh. Jawabna, "Ndeharangku e lanai bo situhuna tandaina pe aku, janah labo nari mungkin ia nembeh." "Adi bage engkai makana kam harus buru-buru, ntah pe engkai maka harus kam tepat janji makan siang ras ndeharandu enda? Adina tandaina pe kam lanai bo." Reh nina si perbulangen enda, "Memang ia lanai tandaina aku, tapi aku dahndu kutandai denga ia alu jelas. E maka la banci aku terlambat, e maka harus aku ras-ras ia tep-tep man ciger." E maka perawat enda tersentuh megi turi-turin si perbapan enda, kesetian si bagenda rupana mungkin saja bas doni enda, bas paksa enda, enggo jarang-jarang. Malah nterem kalak si ngelupaken tanggung jawabna si man kelengenna. Janah banci jadi kalak si nikelengi kang situhuna kalak si isakiti ras si debanna bas kegeluhen enda. Senina ras turang, Rasul Yohanes lalap ngerana kerna keleng ate, sebab ia dem alu pengharapen bahwa isingetkenna kerna keleng ate enda membangkitken pusuh peraten kalak guna nehken kekelengen. E maka kekelengen enda pe lalap ikaitkenna ras kepatuhen, bage pe ras kebenaren. Kerina enda erkaiten sada ras si debanna. Kalak Kristen si keleng-kelengen erkiteken kerina kita enggo ipetubuh jadi anak-anak Dibata. Erkiteken si e kita kerina ersenina ras erturang i bas Jesus Kristus. Kita kerina tuhu-tuhu rembak erkiteken iketen dareh Kristus. Adi tuhu-tuhu kin kita anak-anak Dibata, kuga pe silakoken kebenaren, kuga pe silakoken keleng ate si tuhu-tuhu. Perbandingen ibahan Rasul Yohanes e me kerna Kain ras Abel. Situhuna dahndu ia duana ersenina, sada nande, sada bapa. Tapi erkiteken perukuren si salah, piahna Kain ngelakoken pembunuhen nandangi seninana jine. Ia harusna si ertanggung jawab guna njagai agina, malah justru ia sendiri si mbunuh agina. Situhuna bas masalah enda Kain nalahken Tuhan. Engkai makana persembahen Abel iterimana, engkai makana persembahenku la iterimandu? Labo introspeksina dirina, tapi daramina dalan segelahna dirina si terutama. Ertina bahwa buatna keputusen bunuhna agina enda, segelahna ia jadi terutama. Jadi ndai kelengen ate Tuhan nandangi Abel, adina ikernepken kalak si keleng ate Tuhan enda, maka la banci lang aku nge atena keleng bage. E maka enda me si pemikiren si menyimpang, labo banci kesalahen, labo banci kejahaten erbahan kita ndeher ras Tuhan. Tapi tuhu-tuhu kita nggeluh i bas kebenaren, nirangi dosa. Ya, ertina man Kain pe isingetken Tuhan bahwa adina dosa e bagi penjahat i lebe-lebe pintun, bage, makana harus ilawan. Tapi sidah bahwa Kain la lawanna kejahaten e, biak si erdosa e piahna ngelakoken kejahaten si mekelek. Senina ras turang, seorang pengunjung kebun binatang sedang bercakap-cakap dengan penjaga kandang harimau. Katanya, "Pak, saya mempunyai seekor kucing di rumah. Dan kucing saya di rumah itu saya perhatikan bahwa tingkah lakunya dengan harimau-harimau itu pun persis seperti kucing saya. Lihatlah mereka tidur dengan tenangnya, mereka bercanda, mereka bermain. Kelihatannya sayang sekali makhluk yang imut-imut ini dimasukkan ke dalam kandang berjeruji besi itu." Maka penjaga kandang harimau ini berkata, "Sahabat, harimau-harimau ini mungkin kelihatannya seperti kucing Anda. Tetapi sifat dan kemampuan mereka sama sekali berbeda. Harimau-harimau ini mempunyai insting untuk membunuh. Anda seharusnya bersyukur karena adanya jeruji-jeruji yang mengekang kebuasannya." Jadi senina ras turang, turi-turin enda ngatakenca bahwa bas kegeluhenta enda, maun-maun biak-biak dosa enda pe siakap biasa-biasa, ntah pe imut-imut, lucu-lucu ka pe siakap bage ia. Tapi adina biak dosa enda reh belinna, reh galangna, reh kuatna, maka dampakna tuhu-tuhu mbelin i bas kegeluhen. Satu-satunya alasan mengapa orang-orang tidak membunuh karena adanya kekang seperti jeruji-jeruji, yaitu rasa takut untuk ditangkap, menerima malu, takut dihukum, kemungkinan juga takut mati. Yang menjadi pertanyaan penting bukanlah apa yang Anda lakukan, melainkan apa yang Anda pikirkan. Mungkin kita lebih senang membenci sesama kita daripada membunuhnya. Tetapi pada pandangan Allah, kebencian secara moral sama dengan membunuh. Dan jika dibiarkan tanpa kekang, kita pun akan meningkat menjadi pembunuh yang sesungguhnya. Seorang Kristen telah beralih dari maut, telah beralih dari kematian, telah beralih dari hidup yang jahat. Dan bukti dari kita sudah beralih dari kehidupan yang lama bahwa fokus utama di dalam kehidupan kita adalah saling mengasihi. Dan seorang psikiater mengatakan bahwa masalah pokok yang dihadapi pasien adalah kurangnya merasa dikasihi, kurang mendapatkan kasih sehingga keseimbangan pemikirannya terganggu. Jika saja pasien tersebut memahami kasih Kristus, sebenarnya keseimbangan pikirannya akan kembali normal. Kegelapan dalam pikirannya akan diterangi oleh terang Kristus. Pengharapannya yang pudar akan dicerahkan kembali, sehingga dia bisa sembuh. Banyak hal yang dikerjakan kasih Kristus. Kalau kita mau berbagi dan memberitakan kasih Kristus itu kepada orang lain, membuat orang lain benar-benar merasakan bahwa dia sungguh-sungguh dikasihi. Rasul Yohanes seringkali dijuluki dengan gelar Rasul Kasih. Kenapa? Karena dia sangat peka. Dia sangat peka akan perkataan Tuhan Yesus, khususnya saat-saat Tuhan Yesus di kayu salib. Dia mendengar setiap perkataan yang keluar dari mulut Yesus, dari mulut seseorang yang menderita, bahwa semua kata-kata yang diucapkan oleh Tuhan Yesus tidak ada kata-kata kebencian, tapi tetap kata-kata yang mengumandangkan kasih yang besar. Kita mengetahui kasih karena Kristus telah mati untuk kita. Kesadaran yang paling tinggi ditemui manusia adalah pada salib Kristus, bahwa Anak Allah rela mati untuk menebus kita dari dosa-dosa kita. Rasul Yohanes berseru, "Demikianlah kita ketahui kasih Kristus, yaitu bahwa Ia telah menyerahkan nyawanya untuk kita, jadi kita pun wajib menyerahkan nyawa kita bagi saudara-saudara kita." Inilah tanda anak-anak Allah dan anak-anak iblis. Setiap orang yang tidak berbuat kebenaran tidak berasal dari Allah. Demikian juga barang siapa yang tidak mengasihi saudaranya. Setiap orang yang membenci saudaranya adalah seorang pembunuh manusia. Dan kamu tahu bahwa tidak ada seorang pembunuh yang tetap memiliki hidup yang kekal dalam dirinya. Perbedaan antara orang yang memiliki hidup kekal dengan yang tidak memiliki hidup yang kekal itu jelas tampak dalam kehidupannya. Bahwa orang-orang yang di dalam hati dan pemikirannya amarah, kebencian, dendam, itu semua tanda-tanda dari kebinasaan. Tetapi sebagai orang yang sudah dibangkitkan di dalam kasih Kristus, maka kasih, pengampunan, damai sejahtera, itulah yang timbul semua dari dalam dasar hati kita. Menurut Rasul Yohanes, bahwa kita harus meyakini dalam hati kita tentang identitas kita sebagai anak-anak Allah, bahwa hati nurani kita harus bersaksi bahwa kita hidup dalam kebenaran. Dengan demikian kita menenangkan hati kita di hadapan Allah, bahwa kita adalah milik Allah yang dikasihi-Nya dan hidup dalam kasih, maka kita mempunyai keberanian percaya untuk mendekati Allah. Kita mempunyai kedekatan dan bukti bahwa permohonan kita didengarkan oleh Allah karena memang kita hidup di dalam ketaatan. Hati nurani ditempatkan Tuhan dalam hati kita untuk menjadi penuduh atau hakim bagi kita kalau kita melakukan yang menyimpang. Hati nurani mengetahui segala sesuatu. Hati nurani menjadi wakil Tuhan mengawasi Anda dan saya. Jadi mungkin mirip dengan aplikasi Google Map yang mengarahkan perjalanan Anda. Kalau Anda salah arah, dia mengatakan, "Putar balik, putar balik." Tetapi kalau kita terus melanjutkan perjalanan kita, ya mungkin saja tidak akan diperingati lagi. Demikian juga hati nurani kita, kalau kita tidak sensitif dan tidak mendengarkan lagi arahan, mungkin saja hati nurani kita tidak bersuara lagi. 1 Yohanes 3 ayat 23, "Dan inilah perintah-Nya itu, supaya kita percaya akan nama Yesus Kristus, Anak-Nya, dan supaya kita saling mengasihi sesuai dengan perintah yang diberikan Kristus kepada kita." Percaya akan nama Yesus Kristus merupakan iman, dan mengasihi adalah tanda ketaatan kita. Di sini iman dan ketaatan adalah dua hal yang saling terikat dan saling mempengaruhi. Orang Kristen yang hanya mengaku percaya dengan mulutnya, tetapi enggan melakukan kasih tersebut, maka Yohanes menggelari kita sebagai pendusta, baik mendustai diri sendiri dan juga mendustai orang lain yang seharusnya kita tolong. Barang siapa menuruti segala perintah-Nya, ia diam di dalam Allah dan Allah diam di dalam dia. Telah ditegaskan bahwa Allah adalah kasih adanya. Barang siapa mengasihi, maka Allah bersama dengan dia. Pertama, kasih adalah bukti bahwa orang percaya hidup sesuai kebenaran, tinggal di dalam kebenaran, dan setia kepada kebenaran yang telah didengarnya sejak awal. Kedua, kasih adalah tanda bahwa orang percaya adalah anak Allah dan memiliki Roh Kudus di dalam hatinya. Jadi, kuasa Allah akan mengatasi keraguan dalam hati orang percaya, dan hal ini yang akan menampakkan kasih yang mengalir dari hidup anak-anak Allah. Kita lebih meyakini hidup dalam kasih itu adalah hidup yang lebih baik. Bahwa dengan kita mempraktekkan kasih, kekuatan hati kita diteguhkan, bahwa kita berjalan bersama Tuhan. Kalau hanya omong doang, seperti tong kosong yang nyaring bunyinya, itu bukan merupakan tanda keteguhan hati. Hati adalah pusat hidup manusia. Tindakan, pemikiran, perkataan manusia diarahkan oleh hati kita. Itulah sebabnya hati yang berisi firman Tuhan akan membimbing perbuatan, pemikiran, dan perkataan manusia. Maka memang hati dan pikiran kita itu harus dipenuhi dengan firman Tuhan, Sehingga kekuatan yang mendorong dan mengarahkan kita itu adalah firman Tuhan yang penuh kasih itu sendiri. Sehingga kita tidak hanya akan mencari yang menjadi kepentingan dan keperluan kita secara pribadi, tetapi hati kita mendorong kita apa yang bisa kita perbuat di dalam kehidupan kita untuk menyatakan kasih kita kepada Allah dan menyatakan kasih kita kepada sesama kita. Saudara yang dikasihi Tuhan, Kevin Carter, seorang fotografer yang memotret anak-anak Sudan yang kelaparan. Dia memotret gambar yang ikonik pada tahun 1993 di Sudan Selatan, saat terjadi kelaparan yang hebat di sana. Seorang anak kecil sedang berjalan ke pusat distribusi makanan PBB, sementara seekor burung bangkai menunggu di dekatnya, siap-siap memangsa jika anak itu mati. Jadi potret itu, foto itu benar-benar hidup. Artinya benar-benar memperlihatkan kelemahan dan kondisi yang sangat lemah bagi seorang anak perempuan, dan ada di sana seekor burung bangkai yang siap untuk memakannya. Jadi foto ini benar-benar menggugah orang lain untuk memahami arti orang-orang yang perlu ditolong, orang-orang yang perlu dikasihi. Dan Kevin Carter mendapat memenangkan Pulitzer, penghargaan bagi fotografer yang memberikan suatu foto yang menginspirasi banyak orang. Tetapi akhirnya timbul suatu kontroversi. Orang-orang mempertanyakan apa yang dilakukan oleh Kevin Carter setelah dia memoto anak itu. Dan ternyata Carter tidak melakukan apa-apa. Dia membiarkan penderitaan anak kecil tadi dan membiarkan burung bangkai itu tadi melahap ataupun menghabisi korbannya. Dan akhirnya Carter dibully di internet, di dalam media-media sosial, yang akhirnya membuat Carter ini sangat tertekan, dan pada tahun 1994 dia memutuskan untuk bunuh diri. Senina ras turang i bas keleng ate Tuhan, kuakap tangkas nge kerina bas ukurta, tangkas nge kerina i bas matata, jelas nge kerina man banta ise senina turangta, ise si man sampaten, ise si memerluken perkuah ate si lit i bas kita nari. Tapi apakah e silakoken i bas kegeluhenta? Ertina adina kita ninta sitandai Tuhan e alu jelas, sigejapken kerna keleng ate Tuhan e alu jelas bahwa Tuhan e labo Tuhan si sinik, si mpediat kerina kiniseranta, masalah kegeluhenta, Ia reh, Ia hadir man gunanta. Tentuna kita pe la kabo tahan ngidah kesusahen ras keguluten kalak si deban. Adi bertahan denga kin lalap pusuh peratenta, lo man sampaten, ia sendirilah nampati bana, ia sendirilah ndarami jalan keluarna. La sibereken dirinta untuk ngelakoken perbahanen e. Situhuna hati nuraninta enda menghukum kita, mempersingeti kita. Segelahna ola kita enda jadi batu-batun ras la tergerak i bas ngelakoken kerinana i bas kegeluhenta. Jadi sidah ndai makana Kevin Carter enda ndai pe, kedungenna ia lanai tahan, kedungenna ia bunuh diri erkiteken kai, erkiteken la kin lakokenna bage. Lang adina misalna ndai enggo lakokenna, tentuna dia masih mempunyai pembelaan di dalam dirinya bahwa saya sudah melakukan yang seharusnya saya kerjakan. Enda lang, hanya memotret dan menjadi keuntungan bagi dirinya sendiri, mendapatkan penghargaan Pulitzer atas fotonya, tetapi secara etika dia melanggar. Jadi bage-bage kam kerna kegeluhenta senina ras turang. Kai si tangkas i bas matanta, kai si teridah i bas lebe-lebenta, kondisi-kondisi si lit. Mon-mon memang icidahken Tuhan e man banta, segelahna jadi baginta, jadi tanggung jawabta, jadi dalanta guna nehken keleng ate i bas kegeluhenta. Jadi enda me tandana nina kita nandai Tuhan. Adina sitandai ninta Tuhan, tapi labo kita nggeluh i bas keleng ate, labo denga sidalanken tanggung jawabta e, ya, sedih situhuna adina kataken bagi kataken Johanes enda pendusta nina, labo min ateta kita enda jadi perbual bagelah pendusta. Jadi ateta min jadi kalak Kristen si tuhu-tuhu, ndalanken kebenaren si tuhu-tuhu, maka lanai bo kebencian nembeh ate si ngkuasai dirita, tapi keleng ate Tuhan jadi penjemba i bas setiap paksa i bas kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, situhuna Tuhan, selaku kami kalak si erkiniteken man baNdu, lanai lit keraguan, lanai lit si ngambati kami guna ngelakoken perbahanen keleng ate, sebab arusna kerina nembeh ate, amarah, kebencian enda enggo kerina tersingkir arah kegeluhen kami. E maka Tuhan, melala kal kesempaten-kesempaten si niberekenNdu man kami, guna kami ngasup ras banci ncidahken tanda keleng ate kami arah kerina dampar kegeluhen kami. Sampati kami, Tuhan, segelahna tuhu-tuhu gejapken kami dame sejahtera, sukacita, ras erbage-bage si mehuli ndemi pusuh peraten kegeluhen kami, i bas kami mempraktekken kasih Kristus i bas kegeluhen kami. Segelahna alu bage, Tuhan, doni enda tuhu-tuhu iwarnai alu keleng ate Tuhan, ras doni enda jadi ingan si lebih sikap asangken sebelumna. Enda me pemindon kami man baNdu, reh kami bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin.